Ua li cas pw nthi rau hauv av no los yeej tsis zoo lub siab. Me txiv nraug suav siab phem siab nyoos siab txias ntshav niag nkauj nag siab dub, siab cais das cais os lwj. Neb ntxeev siab kuv mas neb ua neej tsis zoo kiag li ntag. Mob siab dhau li os. Me txiv nraug suav niam, koj los koj tseem ntxeev siab kuv thiab. Nkauj Ntxhee, sawv los tsis txhob pw quaj laug laws li ko. Nyob tsam ces neeg zej zog hnov lawv ho xav tias peb noj tsis qab nyob tsis zoo thiab. Es kuv tus me tub suav tsis kam yuav koj es koj mam li tham lwm tus li kuv hais ntawd xwb mas. Yus saib seb yus tus kheej zoo ho puas txaus, tej zaum ntshe yus ho zoo tsis raug luag siab luag thiaj tsis yuav yus thiab ces hluas nraug tshuav coob coob os, tsis txhob quaj nrov nrov li ko, nyob tsam ces neeg zej zog ho ceeb os. Ab nawm, ua cas kuv me ces khaub ncaws sexy no hnav tau sexy tag npaum no na. Ab nawm, no cov niag Hmoob toj siab Hmoob npaj noj pem no mas lawv pom lees yus hnav tej ces khaub ncaws sexy no mas lawv tias khaub ncaws pom laib, lawv hais no. Tab sis mas yus cov neeg vais lus no ces yus saib loo ces yog khaub ncaws sexy os. Ua, ces khaub ncaws no yog cev loo kuv pom cov neeg txawv teb chaws Meskas dawb Meskas dub es nraud na xias pab thej Nyij Pooj tej ntawd lawv hnav lawv luam luam nab ntshav. Yus ces khaub ncaws luam luam nab sexy os. Ab nawm, ua cas zoo nkauj tag npaum no li os. Kuv sim hnav loo ces khaub ncaws pais tom huab nag, kom huab nag muab qhab niaj no kuv seb kuv zoo nkauj mus cas lawm, laib mas 10 mas 5 mas 2. Yog las. Ua yus maum xias maum xias, ua cas yuav mus yuav tej ces niag khaub ncaws yuav luag pom yuav luag pom, twb pom su vooj su vooj ploj lem loog li ko na. Tsam no ntshe huab nag tseem puag ib zej qe tos koj maum xias. Tsam no huab nag tsis mus ua huab nag neej qhuas ntxhias puag nram nroog los. Niam zoo li koj es kuag kab kuag hlau es ua nkauj laug zov zos na maum xias. Ua, ab nawm, es niam, koj hais tias huab nag mus yuav txiv os. Es niam, puas yog tias koj los dag kuv na? No tsis lam kab, kuv es twb zoo nkauj dua huab nag thiab, tseem muaj tej khaub ncaws maim ib no dua thiab, tseem ntse dua thiab, tseem hais lus npliag qab zib dua thiab, kuv twb tau yuav txiv thiab. Huab nag tsis lam tau kab. Ua, tab sis mas ua cas huab nag ho muaj hluas nraug ib tub suav? Ua tsis muaj. Es niam, es koj hais tiag los niam? Ab, kuv hais tsis hais tiag tiag los mas maum xias maum xias, kuv niam cas dag koj na. Koj tsis ntseeg kuv ces koj txawm mus tom huab nag tsev mus saib seb mas. Ob hnub no ces qhov cub tuag tas ho tsev phob xuav puag kab laug sab tas. Huab nag tsis ua huab nag neej puag nram nroog mas. Ua, huab nag, huab nag, ua cas koj yuav txiv koj tsis yaum kuv li, koj cia mus lees koj ib leeg li no lawm. Tsis tau, no kuv tsis txhob maj ntseeg kuv niam tag tag thiab, ntseeg li 50 percent tej ntawd xwb. Tau mus saib kiag ntawm kuv ob lub qhov muag mam li ntseeg mam li zog quaj thiaj tsis xiam thiab. Ua, twb tias kom txhob maj ntseeg txhob maj quaj no. Es niam, no kuv mus saib seb puas muaj tseeb los. Yog tias muaj tseeb ces mam quaj, nyob tsam ces koj dag tau kuv quaj thiab niam. Ua li mas maum xias ruam, kav tsij mus saib kiag mam li los quaj tib zaug thiaj li koob qhab koj quaj mas. Niam, ua cas niam laus Xiab Ruam neb yuav tham nrov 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 hav yoog laus xwb, neb tham dab tsi na niam? Kuv hais koj niag niam hluas Maum Xiab Ruam na, es ua nkauj laug zov zos, tsam no nws lub maum khub zoo tshaj plaws Huab Nag, twb mus yuav txiv os, twb mus yuav txiv nram nroog es nws mus tom Huab Nag lawm no. Kuv hais rau nws tias Huab Nag twb yuav txiv na mas. Ua li ntawd los niam? Es niam, kuv twb tuaj ntev tsawv thiab, tom tsev mas tsis muaj hauj lwm dab tsi ua lawm, tab sis kuv me ntsis nco kuv tus txiv tsawv, kuv yuav mus tsev os niam. Yog tias niam hluas Maum Xiab Ruam neb tsis muaj hauj lwm ua lawm ces kuv mus tsev hnub no os niam. Ua yus, Maiv Xab Ab, Maiv Xab Ab, yog hais tias nco txiv npaum ko ces kav tsij mus mas. Koj niam hluas Maum Xiab ces tub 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 nkeeg ib sim neej lees lees ploj ntawd ntais qab roob qab hav ces twb tsis pab kuv ua liaj ua teb li, yeej tsis ua teb nyob li no xwb. Tsis muaj dab tsi ua, yog tias koj yuav mus tsev los kav tsij mus mas. Ua li ntawd os niam, yog li ces kuv mus tsev ob peb hnub es kuv mam li rov qab tuaj saib niam hluas Maum Xiab Ruam neb dua. Niam, es no niam, muaj tseeb, muaj tseeb tseeb li koj hais os niam, muaj tseeb tiag tiag os niam. No Huab Nag twb tsis nyob tom tsev, kuv mus txog leej tom tsev ces me tsev nphob xuav, es Huab Nag twb mus yuav txiv koj hais os niam. Tsam no kuv ua cas niam? Huab Nag peb yog ib phaum ib phaj hluas nkauj ua ke, Huab Nag tau txiv yuav tshuav kuv niam. Ne ne ne, kuv twb hais tias tsam no Huab Nag twb mus ua Huab Nag neeb qhua ntxhia puag nram nroog no, koj nim cav cav kuv. Tsam no koob qhab quaj ces kav tsij zaum tsawv quaj mas, zaum tsawv quaj ib chim os. Nyaj Phooj Moo, Nyaj Phooj Moo es, ua ntsuag pw heev es kav tsij sawv tsees mus muab kiag cov niag lwm thiab cov kua txob tim txees kib kiag rau kua txob ntsim ntsim liab ploog peb noj seb. Ua cas niam qhuav suab kiag me nyuam rau plab xwb mas niam ua txuj yuav tuag yuav tuag, pw cuj cas xwb na Nyaj Phooj Moo es. Luag yeej muaj muaj me nyuam dhau los luag yeej paub tias zoo cas tsis txhob tub nkeeg li ko mas. Niam, kuv twb ua tau mov thiab haus tau zaub tsuag lawm, tab sis kuv twb tsis pom muaj lwm muaj kua txob nyob qhov twg ne, es kuv thiaj li tsis ua, kuv nkees nkees es kuv thiaj li pw ntawm no xwb os niam. Nyaj nyaj, nyaj tub nkeeg, kav tsij sawv tsees ua mas. Kuv tias muaj ces muaj xwb mas, sim sawv tsees mus saib tim txees seb twb muaj ib co lwm thiab ib co kua txob tiag, kav tsij sawv tsees muab kib peb noj su, txhob tub nkeeg mas. Ua cas ua ib tug nyab nyob es yuav mus tub nkeeg tas mus li ko. Ua li os niam, kuv mam li muab kib rau peb noj. Kheev lam tias koj niag kav tsaub ko yog kuv tus me tub Pheej Hmoo tus ces no koj txawm pw me ntsis los nyaj kuv yuav tsis cem thiab kuv yuav tsis npau taws, tab sis koj niag kav tsaub kav tsaub dab xwb ces yeej meem ua tiag. Lub hab tshuaj rog, koj nyob qhov twg? Koj nyob qhov twg ces txawm tsa tes kuv tuaj yuav koj noj kom kuv rog lub hab tshuaj rog. Ua, kuv niam, thaum ub kuv tseem me, kuv niam twb hais kuv hais tias kom kuv txhob noj nqaij rog tsam kuv rog, kuv loj kuv tsis zoo nkauj cem tsis yiag no. Ua, kav liam, txawm hais tias kuv nrhiav tsis tau tshuaj rog no los kuv kuj mus yuav kiag ib qho nqaij rog coj los noj xwb ces kuv yeej rog li os. Ua, yog tiag sav. Ab, ua li cas es cov no muaj tib co ntshis ntshis xwb, tsis muaj cov rog kiag li ne? Ab, es nqaij rog es hais lus Nplog li cas? Yuav hais li cas es niag tsov tom Nplog no thiaj paub es nws thiaj li muab ib qho nqaij rog rau kuv ne? Ab, ua, kuv paub lauj, nqaij rog no ces hais tias xim tuab no. Ua, yog lawm. Es, me xiau, me xiau, lub qhav, lub qhav, es mej qhab toob kas xwm ib tuas xim tuab os, xwm kiag ib khau xim tuab mus rau mej qhab noj. Es lub qhab, lub qhab puas muaj ib tuas xim tuab os? Ua cas kuv saib tag nrho lub qhab cov xim no tsis muaj ib co xim tuab li, muaj cov xim cuaj xwb. Es lub qhab puas muaj xim tuab los? Ua, tus viv ncaus, kuv yog Hmoob xwb, koj hais li cas no cas kuv tsis nkag siab li os? Ua cas koj yog Hmoob xwb? Ua cas koj twb yog Hmoob xwb es koj tseem tsis qhia kuv tias koj yog Hmoob li na? Kuv hais rau koj hais tias kuv yuav xwm ib tuas xim tuab, ib qho nqaij rog na. Ua, koj xav tau ib qho nqaij rog los? Yog li ntawd ces tau ib pliag na. Ne ne, txog thaum kawg kuv kuj tuaj nrhiav tau ib qho nqaij rog lawm thiab. Zaum no kuv lub me cev nkauj xwb mas yeej rov qab rog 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 pham phoob li tus thaum ub, ua rau me txiv nraug Suav nplooj siab rov qab lem hlias los tom kuv no xwb xwb os. Nyob zoo tus muam, koj yuav mus dab tsi os? Os tus nus, twb yog hais tias kuv yuav mus txiav zaub npua xwb os. Los, yog li ntawd es koj puas kam kuv nrog koj mus thiab na? Ab tus nus, cas koj nim hais li ko rau kuv na? Koj es twb muaj poj niam tag lawm ne. Ab, txawm hais tias kuv muaj poj niam lawm los kuv yeej nrog tau koj mus mas. Es koj puas kam kuv nrog koj mus thiab? Kuv ntshai ntshai koj poj niam cem li os. Kuv ntshai koj poj niam thiab koj niam koj txiv lawv cem kuv li, es kuv mam li mus kuv xwb os. Tus muam, koj tsis txhob nyuaj siab mas. Kuv tus poj niam es nws twb tsis hlub kuv, nws tham tham hluas nraug heev es. Tam sim no nws tab tom muaj me nyuam hauv plab, tab sis kuv ntseeg hais tias tus me nyuam ntawd yeej tsis yog kuv tus li, ua rau kuv siab cia tag, kuv tsis xav nrog nws ua neej mus ntxiv lawm. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd pom zoo kom kuv mus nrhiav dua ib tug tshiab los pib kuv lub neej no es, koj tsis txhob txhawj os tus muam. Ua, puas yog na tus nus? Txog txij ib tug poj niam es nws twb mus tham hluas nraug mus deev lwm tus sab nraud muaj me nyuam lawm ces, tsis hais koj li os, txawm yog kuv los kuv yeej tsis xav ua neej nrog li thiab tiag. Yog hais tias koj niam thiab koj txiv nkawd twb pom zoo koj mus tham ib tug los pib koj lub neej lawm no ces, koj nrog kuv mus los tau kawg mas. Twb yog kuv xav hais tias tsam koj poj niam txiv txim txiaj, koj niam koj txiv lawv tsis pom zoo no kuv thiaj hais li ntawd xwb os. Yog li ces wb mus leej nus. Yog Nkauj Nag Xis neb sav, Neb yuav tuaj mus dab tsi os? Tub, yog wb kawg mas, twb yog hnov moo hais tias kuv niag ntxhais Nkauj Nag los mus ua neej, tsis rau siab ua neej, tham tham Hmoob tham tham hluas nraug cuag li. Tam sim no lawv yuav nrhiav ntes tus hluas nraug ntawd thiab kuv tus ntxhais no, es kuv tus txiv wb tuaj mus pab lawv ntes os. Ntes tau ces yeej muab khi siab tshav tuaj, es wb maj maj thiab es wb mus os. Aw, ua li os Nkauj Nag niam. Ua, npawg Phej Moo hais li ntawd es tus me nyuam nyob rau hauv Nkauj Nag plab, nws tsis yog npawg Phej Moo tus los? Thaum ntawd kuv kuj hnov hais tias Nkauj Nag tham tham Hmoob no thiab, tab sis kuv kuj ntseeg tsis tau hais tias ua li puas muaj tseeb li lawv hais. Ab, kuv ntseeg tsis tau hais tias Nkauj Nag yuav ua tau li no li os. Ab, cia kuv mus nrog npawg Phej Moo niam tham seb npawg Phej Moo niam puas qhia li cas rau kuv. Ua, ua cas me tub kub txog me tub Lwm koj tuaj los? Ntawm me tub, kuv twb tsis nco qab noog koj lub niag npe, xyov koj lub niag npe hu cas yog me tub. Es koj muaj ib nyuag vaj lwm vaj kub txog, vaj tob ntoo, aiv paum, tsis yog paum luj, txhua yam nyob nrad ces kuv cia li muab koj hu me tub Lwm me tub kub txog no xwb as. Es me tub Lwm me tub kub txog koj tuaj los? Aw, kuv tuaj kawg os phauj. Ua cas tuaj mas peb nim nyob sib sib ze os, kav tsij tuaj tsuas zog, tuaj tau pem thiab mas me tub Lwm me tub kub txog. Es yog ntawd koj tuaj muaj dab tsi na me tub kub txog me tub Lwm? Twb yog zoo nkaus li kuv pom koj muaj ib tug tub thiab es kuv xav tuaj cuav zos nws xwb os phauj. Es nws puas nyob tsev lawm ne? Ua cas koj tuaj nrog kuv tus me tub tham? Ab nawm, es ho, cia kuv xam ib ncig ze no seb puas muaj tsov rog, muaj tas luaj tso. Ob, tsis niam muaj tej yam txaus ntshai nyob ze tej no yom. Tham tau kawg mas me tub, no nyob kiag hauv lub zos no koj nim yog tus siab zoo tshaj plaws. Pub lwm pub kua txob kuv noj kuv mam qhia siab dawb paug koj. Kuv niag me tub ntawd nws tham hluas nkauj, nws pom ib tug hluas nkauj zoo nkauj no kuv yeej xoob xwm nrog nws tham, nws tham os me tub Lwm me tub kua txob. Es phauj, koj tus nyab pheej nrog Hmoob tham tham thiab los? Ab nawm, ua li hais thiaj tseem hais ntawd me tub. Kuv tus me tub ntawd ces nws yeej muaj poj niam mas, tiam sis kuv niag me nyab ces yeej tsis yog ib tug me nyab txim txiaj. Qhov peb tseem yuav ntawd ces vim kuv tus me nyab ntawd yog peb niag phauj kiag niag ntxhais, peb thiaj lam yuav tuav kev neej kev tsav xwb os. Kuv niag me nyab ntawd ces thaum peb ho khiav lub zos no los, peb nyob rau lub niag zos tom zos Pav Dej teev ces deev deev luag nrog ib sim neej mas me tub kua txob me tub Lwm. Koj paub tias nws deev luag nrog, tam sim no nws muaj kiag ib niag plab tsaub ntawd ces twb tsis yog kuv tus me tub niag mog. Es nws deev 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 ib niag ntsuag khaub hlab hu pheej huam na. Es niag ntsuag khaub hlab pheej huam ntawd, tam sim no nws muaj kiag niag tsov tom ntsuag khaub hlab pheej huam ntawd ib niag plab tsaub mog. Es kuv tus me tub xu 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 siab, kuv tus me tub tsis xav yuav li no, peb thiaj tsis niam pom qab cheem kuv tus me tub mog me tub Lwm me tub kua txob. Ua, tau Pheej Hmoo nim coj txawv txawv rau kuv, yog niam thiab txiv nkawd tso cai Pheej Hmoo mus tham hluas nkauj, es tam sim no Pheej Hmoo twb muaj hluas nkauj lawm los?